Prangsi kado kawi fans tami nilhin pen kardom pajari glo kardom la pen arjiding klui pen pini puthot nali tuma fan wareng warsai aputhak nangwan piglo kopia wareng warsai ma kwana na pu sabi kensis doma kachar leng ding ko ans nengjima ko son siki jok nengjima la so details ma declare daga lam la bangkenon nangli tum la so video long si thek pon long ekpo nangli tum la so youtube channel la long jong si dang ko homri milang polte ka chingon pen nangli tum subscribe igon la pen videos tami nangli tum share pon igon lapen voreng warsai video nang litum nang jima nang nema labang so comment box along nang litum tok pen than puchini ikon jong si voreng warsai puthak a video nang ji pulo tangte nili nang wan pi igverpo lapen scheme lapen kaprek kaprek update ta nang ji pulte lata nili nang wan pi po sitami nang litum non molambang ke voreng warsai puthak nang litum thek ponong lepin ta haiji nasinali tum phan binin puthot ni linar jo pon thulo voreng warsai video nang jimanang nema labang ke nang litum comment box along tok pen than puchini ponigon tan non pathek pen kopia voreng warsai ma kon ana post vacancies doma ang ton pen alam non lang pon lonang tang non chethan pon lonang RRB NTPC voreng warsai aputhak le the graduate lapen undergraduate level post kadu kawi pen 8860 ana vacancies labang ke paklang poniklo railway requirement board hin pen nasi ning kahang abang phu abang fitum nalitum jongsi jogdun exi pulo tangte kon an apos a vacancy sikidoma kachar leng deng ko an sikinang jima ko son sika apply ning jima ka apply that ko man tu pen ma na so details bang nalitum kachini ning ji kinang sot tangte non RRB NTPC Voreng Avarsai na so details le dak lang polona total vacancies labang ke non ako kapik lang por la short notification long labang ke dak 8860 ansi baklang panchot la son tak thak graduate level post labang ke 5800 an kipi pondo ason tak thak undergraduate mate level post labang ke 3050 an vacancies se dak baklang panchot la sila 8860 pen abata thekji mate kom cheta thekji apos labang ke official notification klang lupulte la ansi chini ji stamila bangke non short notification si paklang panchot la posamen la son thak copy pia posi labang so graduate level post lapen undergraduate post along kipi ponjima labang ke lasono station master lapen goods train manager clear lapen typeness lapen ticket clear lapen kaprek dolang apos labang ke lasinali tumjong si apply donji pulte prabjin pen apply donang po educational qualification apu thaklang damlo pulotang te graduate apos aphanjong si apply ji pulte nali tum graduate bangai complete nang po lapen undergraduate level post aphanjong si apply ji pulotang te nang litum 10 kalte 12 la bangke pass nang po lapen arta apu thaklang damlo pulote age limit la bangke graduate atum mangke 18 pen 36 arta atum mangke jogdun long ekpo lapen undergraduate la bangke 18 to 33 years arta atum si jogdun long charji lapen application dates la bangke sono graduate atum bang pini pensi timbensi dak cheng pon iklo ke apply la bangke lapen last date la bangke mo chiklo 20 November 2025 ansi apply last date lo lapen non undergraduate atumbang na so chiklo 28 October pensi cheng pon ikpo lapen labang so application last date labang ke 27 November 2025 ansi last date lo lapen important updates amate important notes labang ke lason lo the number of vacancies 8860 is approximate official detail notification expected soon. Always check the official RRB website for your zone before applying. Nasidag vacancies kipi lang po natin pulte 8860 lapen kikom dathek baki ong dathek nasi apply play aprang nang litum batay si RRB website long dampen odak details na litum lang dam paprang ikon ke apply ning ji how to apply koson lo mate ke apply ning ji koson lo pro tangte nalitum
RRB cdg.gov.in labang so website long damnang po lapen hodak regional site labang ke chingpu pon ikpon nalitum madak select nang po kichi lapen nalitum official notification labang ke download pon nang po lapen hodak nalitum kiching si check eligibility criteria education age lapen category age selection hai bang nalitum check paprang nang po lapen dan nalitum ka apply process labang cheng pon nang po kenang sosor documents photograph lapen signature certificate hai stami nalitum upload nang po lapen online application fee labang ke payment nang po lapen payment det pena fee nang litum dak acknowledgement labang ke nang litum download pensi bi kok nang po lapen nona mat nili nang litum apan the official website la hini nang ki wan pido la hini a website long dam pen stami nang litum details salam bangke langpon long ekpo ke nang litum thek polong je age relation labang ke la sonlo OBC lapen NCL atum dak 3 years an atum mangke jogdon long ikpo lapen SC ST atum 5 years lapen PWBD UR lapen EWS a candidate atum 10 years PWBD OBC NCL atum labangke 13 years an lapen PWBD SC ST atum bangke 15 years an se dak age relation labangke pipon lo nili amuta nang pulo application fee labangke la sonlo SC ST PWB a candidate atum 250 an pinengzi ex serviceman atum 250 female candidate atum jong sido pule 250 lapen transgender atum do pule te alang litum 250 lapen minorities atum afan 250 economical backward class mate EBC atum phan sitame 250 lapen others category atum phan ke 500 se the application fee labang ke and poniklo payment mode labang ke nalitum online le pitacho lapen koson se ka apply ning jima labang ke nili amus tame nalitum banang thaniklo lapen adet tame nalitum thek ponlong ikpo 21 ben se cheng ponlo graduate level post atum ke lapen last day 20 November undergraduate atum sochiklo 28 ben se cheng pon ikpo lapen last day 27 lo nalitum lapen details jong chining tung pulute nili advertisement alo WhatsApp group dong seni kalo nalitum dapen download ikon lapen lang pon ikon masipini a video labang ke laan le ington ponik na ning ke hang atum labang ke nalitum jogdon iktame ke long le bangke mo fialam lo stami kabor I baka try don sikime lase domi thakme kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do anapan stami nilhin pen kardom